Siniin bego, anak kesini anak mencari jejak-jejak lindung. Oke guys, kita udah ketemu satu guys. Iya. Ini perjalanan untuk mencari jejak-jejak si lindung. Halo guys. Saat ini masih kosong. Iya. Masih nol ya. Iya. Kosong guys. Ternyata kita salah ambil jamnya. Bulan purnama ini. Tuh, Dik. Mati ini mah. Tuh guys, kita menemukan lindung satu. Oh, ini lahi. Waduh. Lah mati, goy. Guys, ternyata ada suara-suara. Suara-suara dari